Kulumbaikha joto rangsani takuk tei bukuk song ang norokni kok SANAI entertainment YouTube channel tini belai nakukmani kok norok bagi tubi pheka norok o video no pulansi paithak jora bukharui nainani khlaija baidi tei video no skip rok khlai tardi tei tomono norok o channel no subscribe khlai ko hingke ba norok subscribe kaisa khairi baijadi tei video no nai tongkhai ba like kaisa roi ridi Gpay di tinini o video ni jenglai mong bukhago thanglaina an kitne duitena song thangka an sajau an techno college of engineering agartala poidu an bkhnai bokok thangma kya anang thangai nak jagane ani Google Pay number ka 9863508632 Oh Google Pay bung tamani Rubina debbarma ani besar Rubina kitini nosto kanya nyong khanjago abo taipa sigala Khairoknai bini abo tam khabrang bumano rira rekosika totra hobo rasik jak bini yago bora jak bini ani besajang nang no rina kitini lukuro kisa chuba baidi ano rina rang puisa kri tabo rasik rina phano se lengna ketana bukhana kok thang kilsa bukhana chagila ang tini o video tui family hingke omose sini bukuk juk khoroksa engineering pori tongnai Rubina debbarma bini sakni duita kitni no demngui thangka nei sing social media ni bisingtui sing saimanka phiaba o Rubina debbarma ni o kitni duita dem no tabuk thepanan bagai borok doctor bai thangai poramorsho kai phalai jak phiaba boni nok dukhungko rang puisa kwrui belai kwrui bigrang mabai tini buma buhasong tini kablai koklai inglai salbrum brum no chaya nangya khlalai tini mokolni muktui yolai tini o Rubina debbarma ni duita kitni no bahaike thepanai nei tini borok nok nukhungko belai kheno tini somosya nangoi tongkha phiaba o kitni thepanan bagai tini yagorlang puisa kwrui nukhungko mungsa kwrui phiaba tini borok naisigui tini tonglai ma tongkha ga aboni bagino ang tini o video ni thurute joto Tiprasa hasteni joto Tiprasa rokno ang koinani musungo norok hamjakma Khairoknai tongkha hingkeba chini o bukuk Rubina no norok kisa help khaidi norok kisa subadi bini Gpay number jak tongo he screen o Gpay number tongo norok o Gpay number norok je norokni musungtui norokni joto mansak norok bono o Gpay number tui kisa rang puisa rok borok no help khaigordi tamni hinba tini buma buhasong belekhino kwrui bigrang ma bai tini o Tiprasa hasteni joto Tiprasa rokno tini borok help sanani nangkha tei chubasu sanani nangkha tamni hinba khapani tahokte busong borok norok no help samani norok no chubasu samani abo bikha sania khapani tahokte busong norok muitu narokdi norokni hamjamung no se borok sano khapani tahokte busong ga abon bagino khaganang maya ganang joto takuk bukuk song norok Chubanai musung hengke video ni screen no rijak tongo o Gpay number tui norok joto no chuba hordi khoksa phano khongnai phano ha khoktam phano je norok ni musung tui je norok ni hamjamung ni bising tui norok borok no chuba hordi tamni hinba sing chubalani nango tei sing rilani nango khabani tahokte busong keboni langmao kebo saimeya nini bo jora hamya phaimano ani bo jora hamya phaimano ga aboni bagino sing joto digino sing wasunani nangnai tei joto jigino sing saimana nangnai sing o hasakao tongoi thangnani hingke kebo guarantee riwimaya tini ang kahamngoi thangano ha ang tini hamyangoi thangano abo kebo phano saimania ga aboni bagino nini ani langmao bo omo jora hamya phaimano khapani tahokte busong ga aboni bagino nini ani hilaya oi kebo bukha
koileoi jotono hamchamung tei khairokmung ni bisingtui o bukhuk Rubina debbarma no norok kisa chuba jabaidi tei bono norok kisa naibai jadi obono ani tini o video ni through te joto o video naitongnai rangsangni takhuk tei bukhuk sorokno norokno ang koijao chini bukhuk Rubina no norok chuba hordi borok belekheno kwrui borok belekheno bigra tamni hinba tini o Rubina no tini mwthangui naraknar phano tini borong thani lepsa puisa kwrui tamni hinba o hasakao bigra khangrangma bai tini borok tini mokolni muktui yolaiui tini chaya nungya khaiui o Rubina no bahaike mwthangui naraknai bahaike bono o hasakao gathang naragui manai hinui borok tini belaikheno tini borok kalaio koklaio wngui tini sapung hopung tini thuya chaya khaiui borok tini belaikheno borok tractor nanglai tongkha hingka aboni bagui no joto Tipra hasteni lukurokno ang haina hai paithago jotono no koinani musungo norok chuba jabaidi chini bukhuk Rubina no norok jemantui lepse lemnui ha norok chubanani khlai jabaidi obono kaisa tini ang norokni bagui o video tubui phaimani hingkai amsung nong situng khapani takhok tu biksong tini video ang orono kholobui risinai tei norok khaklaiu norok chuba hornai tei chini bukhuk Rubina no norok help khainai tei support khainai tei bini nukhungo norok naharnai tei Rubina no norok mwthangui tisaui naraknai abo joto Tiprasa lukurok thanibo ani kaisa phoito tongo tei ani kaisa uansukmung tongo hingkai amsung nong situng tini video jotono no hambai tei jotono kaham kwrung susto tongmai jadi Tiprasa wnglak thung jotono no khulum baikha।